Reverend Father Joseph Thang Nen Zo Mung. Father pa pen in tuni khangno le khantohna tawh kisai in ah thu hong gen ding hi. Tun thu hong gen ding in ah Father pa Jesu min tawh a sam hi pah ni. Le tuni a masa pen in ah lamet lopi in hih Global Laitui Conference ci-in ah leitung bup Laitui kipawlna panin ah hih bangin ah thungen dingin ah hong sam na hih man un zong nakpi takin lungdam hi. No i kipawlna pen thupi hong sa in ah tha ngah mahmah ing. Tua khit teh a masa bel ciamnuih pawlkhat ka gen sawm ka kingin hi ve na, a hiang a muizen no lam hi zaw ahih ciangin ah en hong gen leng peng ding ahih ciangin ah ci-in ah ciamnuih gen ding bel tam thei nawn keng in ah, tuni hih banga khangno le khantohna tawh kisai gen ding cih ciangin ah bang thawk kha ka hiam cih leh gen ding tampi om mah ta leh a masa penin khangnote a dia thupi penpen in ah Lai Siangtho kong tel in ah Thessalonian a nihna, Thessalonian a nihna lian 3 a neu 10na ah mi siangtho Paul in ah bang ci hiam cih leh nasem lote in an ne kei ta hen a cihna mite, nasep hanciam ding a thupitsakna tua pen i thubulphuh dingin ah hong deih ing. Maw, in ah khantohna tawh kisai i cih ciangin ah bang bulphuh ding cih zong ngaihsun thei lo, a khangto i cih a kuate hiam cih nambat khatna i ngaihsut ding hong deih ing. Khangto i sak ciangin ah sum le pai a nei a, a hau a, a ut ut a gamtate a khangto i ci hiam? Ahih kei leh pilna siamna tampi nei a, a omte a khangto i ci hiam? Ahih kei leh hauta kei leh innkuan sung a ki-it kilem a omte a khangto i ci hiam? Ahih kei leh sum le pai neih le lam tampi nei ta kei leh innkuan sungah ki-it kilem tak leh vengsak vengkhangah buaina a piangsak lo a, thuman thutak tawh a nungta mi i zahtakte a khangto i ci ding hiam? Tua tawh kisai in ah ei khangnote a dingin nambat khat ah role model ci ni in ah, kua etteh ding, kei koi bang ut cih nambat khat ah i koih ding hoih sa pen ing. Bang hiam cih leh khantohna i cih ciangin ah a nam tuamtuam om in ah leitung thu tawh kisai in, gentehna in khantohna hih a nauh naingan lam, Europe lam khawng bang leh khangto mahmah manin innkuan sung nangawn ah khat le khat pen kiho tangtang nawn lo. Phung khawng mek ziau in ah nu le pa khawng tawh kiho khol nawn lo cih bangin ah zong tampi om in ah, amaute khantohna pen neih le lam, sum le pai lam in ah khangto, pilna lamah khangto hi mah ta leh ki-itna lamah pen enhuai khol lo danin zong mu ing. Tua ahih manin ah en a khangtote koi dan ci ding, US khawng hi ta leh ci ni, hun tam ngah zo lo, innkuan kim in ah an nek khop ding zong baihsa nawn lo. Zingsang khat nasem pai, khat nitak pai, kimuh khop hun om nawn lo cih bangin ah khangto mahmah, sum le pai nei mahmah in ah a yang nuamsa lo. Tua khit teh ei lam leuleu ah sum le pai deih banga nei lo hi mah ta leh i hun pen deih banga zang thei, veng le paam tawh kitot hun ding zong ngah, inn ah zong hun i ngah ciang mi gensiat hun ding zong ngah, i zatep hun ding zong ngah, mate, zukham hun ding zong ngah in ah, i ut bangbang in ah khangnote zong tua banga hun ngah hithiat ahih manin, tua mun santakah khantohna i cih ciang a koite pen khangto ci ding, biakinn a kikhawmkhawmte a khangto ci ding maw? Ahih kei leh khua sungah a gap hong pai cia zukham a, a hoi vakvakte a khangto ci ding maw? Ahih kei leh lai sang a kah a, lai a sang panin ah a khatna nihna a ngahte a khangto ci ding maw? Kumpi nasep, nasep hoih a ngahte a khangto ci ding maw? Ahih kei leh zi hoih a neite, pasal hoih a neite a khangto ci ding maw? Cih tua pen model khat in ah nambat khat ah i koih ding, ei a khat le khat kibang lo ding ahih manin ah tuni hih lai-ah kihel teng leh a tamzaw bel khangno ding zong hong lamen ing. Na mel uh kong et ciangin ah i Zoom sung, i man sung ahih manin ah zong a khangno mel tawh a kimu ahi zong thei sam lo ahi zongin ah khangno mel hong sa ka hih manin ah a khangno ding lamen ka hih manin no teng in ah hih tua ngaihsutna nambat khat ah koih masa ding. Kum bangzah ciangin ah kei tua tawh kibang thei ding cih tua role model i neih ding nambat khatna hong theisak nuam masa ing. Tua panin ah, tua bangin ah i utna khat i hih khit ciangin en bang ngaihsun ding i hi hiam cih leh, i nuntakna a haksa penpen in ah hih Paunak khat ah bang ci hiam cih leh, eite in ah an ne lo tui dawn lo in zong ki-om zo thei. Ahi zongin ah lametna om lo in ah kinungta thei lo hi ci ci ciat hi. Ni 8 panin ah ni 21 sung bang an ne kei leng zong kinungta thei ci mipilte ciaptehna ah. Tua khit teh ni 3 sung pen tui dawn kei leng kinungta zo lo thei. Ahi zongin ah mihing khat pen lametna bei leh a nungta nawn lo hi ta hi ci. A diakdiakin hih Covid hun sung bang hi leh a site a tamzaw pen lametna a beite hi zaw hi. Tua ahih manin ah mipilte in zong mihing pen khatvei bek si lo in ah tamveipi a si zong om hi ci. Na thadah ni pen i sih ni hi pah mawk hi. Lamet bei bangmah sem nuam lo. Tua khit ciangin ah i lungsim, i lungkiat ni pen i sih ni hi pah, bangmah kisem thei lo. Tua ahih manin a nungta a si zong tampi i om hi. Ei pen a tesian hi lo in ah a tesiu ci ni, Kawlte in ah. A tesian cih ciangin a nungta i sep le bawl ding gelkhol thei, tuate pen a tesian. Tua lopi a tesiu cih ciangin ah naknak pong in ah bangmah sep ding mel la nei lo, bangci sum ngah ding cih la thei lo. Thadah, Kawlte in ah sankung mili ci-in ah ei pau in a khiatna zong thei tuan nawn keng in no, Laitui pau in na khia leu cin zak nop zaw in cin, tuate bang tampi om thei ci ni. Tua ahih manin ah hih lai mun santak ah eite adingin ah lametna in ah a thupi pen hi cih kong phawksak nuam ing. Tua khit ciangin ah hih lametna tawh kisai i gen leuleu ciangin ah, Aung San Suu Kyi i a thugenna khat en leng, amah in ah hih 2014 kum October 13 ni a Harvard University a paina ci ni. Tua sungah sangnaupangte in ah mi tampi in dong in ah, nang kumpite in ah tua laitak pen amah a cecho a kihih hi in ah, ei tu laitak ngaihsun dihdih lehang Covid sungah lockdown a om in ah, ni 7 sung ahi zong, kha khat sung ahi zong, tun kum khat a cing ding ta, ut banga Kawlgam sai vak theih loh, tua zong hamsa sa mahmah. A hiang hih i naingan daw a tai peng khan ahi, Daw Aung San Suu Kyi bang ci ni, thong sungah ahi zongin, a cecho ahi zongin ah kum 20 sung bang a om pen aman thuak zo mahmah hi ve. Tua sungah aman bang hangin ah hih bangin thuak zo hi ding hiam cih ngaihsun lehang, amah a pumpi pen a vak lohna dia kikem bekin amah a lungsim siangtho ding ahi ve. Aman lametna nei ahih manin ah tua tawh om zo hi. Tua manin hih sangnaupangte in tua Harvard University a paina a dotna, bang hangin ah nang hih bangin ah house arrest in ah, inn ah a cecho in hong kikoih hi mah taleh, hih bangin om thei na hi hiam ci a dot ciangin aman bang ci lawh hiam cih leh, a thupi penpen in ah, how to use your time ci, na hun bangci zat na hiam ci a thupi pen hi ci. Tua khit ciangin ah, lametna nei ding, lametna nei lehang i hun zang siam ta. Tua manin build up your insight ci-in ah, tua mi i a pualam panin ah a cecho hong hih mah taleh i lungsim sungah i ngaihsutna tawh, ngaihsut hoih ngaihsun lehang tua in ah i lungsim ngaihsutna hong picing ahih manin hehna thangpaihna om nawn lo in ah nasep hoih kisem thei hi ci. Tua khit teh the value of discipline ci-in ah, sikan neihna, tuni bang sem ding, nai bang a sung bang sem ding ci ei le ei a kuama sawl lohpi a ngimna tawh i sepna, tua in ah a thupi penpen, tua in ah i lungsim lawpsak den. Tua ahih manin ah amah pen a cecho in ah om taleh, kivaksak lo hi mah taleh a hun a hawmthawh mahmah mi khat na hi ngei ngei. Aman ken pen ka hun hawmthawh den ing ci mawk ahi ve. Tu laitak ei khangnote pen hun hawmthawh sangin ah bang sem ding cih a thei lo kitam zaw thei ding hi. Tua pen i ngaihsutna. Tua manin ah Kawlgam pen a bangci mi dingin, a bangci gam dingin mu na hiam ci a dot ciangin ah, tu zawh kum 10 ciangin ah Asia tai gam ah a thupi pen gam hi ding, a dangte nong etteh gam hi ding cin, tua dingin ah ka hanciam hi ci mawk ahi ve. Ahi a amah tua munah bangmah sep theihna nei nai lo. Numei khat hi lai. Galkap thahatte in ah thahui thautang tawh a cin hi lai ahi ve. Ahi zongin ah a lungsim sungah tua bangin ah gen ngam in ah, tua a gen bangmah in ah tu in ah zong hong tangtung tung hi ta hi. Tua ahih manin ah aman bang ci hiam cih leh, lametna hook to work for ci-in ah, Lametna i neih ciangin ah tua i lametna tawh kizui-in na kisem hi ci. Tua lametna tawh kizui-in na sem i hih manin ah eite in ah i lungnuam, i lung a nop khit ciangin ah na kisem thei. Tu-in ah hih Covid tawh a site bang en lehang lamet bei, mite in ah hong veh lo, mi tawh kiho thei lo ci a lungkia a si zong tampi om ci-in ah kigen hi. Tua bek tham lo-in ah a dote in zong a do mahmahte hangin ah amau zong amau va tek tawh buai ahih manin an pen amau le amau kihuan thei lo, a kipiak bek ta ne ahih manin ah gilkial a si zong om tuak veve hi. Tua manin hihte ah en lehang hih bangin natna thuak hangin ah a lametna a bei lote in ah pen bangmah haksatna thuak lo, lungnuam den lel cih bang hi-in ah lametna i thupitna tua munah nakpi takin ah kithei hi. Tua ahih manin ah lametna in ah to work for develop, self develop, ei le ei khantoh nadinga na sem ding, confidence, ei le ei kimuanna nei ding, tua in ah i lametnate hong tangtung theisak hi ci. Tua khit teh justice will come one day ci-in ama lametna thuman thutak pen ni khat ni ciangin ah hong tangtung veve ding hi ci. Tua khit ciangin ah hih thuman thutak i cih ciangin ah leitung a hoih nadinga kikhelna a semte, Pope te ahi zongin, Pope John Paul II te, Pope Benedict te in zong hih leitungah gal a piangpiangsak gam kumpite tawh a kimuh ciangin ah amaute in thu tampi na gen lo-in ah thuman thutakin nang tungah thu hong khen kik ding hi. Kidawm un ci ziau mawk hi. A tawpna thuman thutakin hong zo veve ding hi ci ziau mawk hi. Tua in ah cihnopna ah thumanna i a thupitna, hanciamna, thumanna, tua pen khantohna hi a, thuman thutak sungah a nungtate pen a khangto in mu masa ing. Tua ahih manin ah eite khempeuh khantohna i cih koici muh ding hi hiam cih ciangin ah tua munah thuman thutak tawh itna tawh a khangtote zawng ta leh hau ta leh thumanna cihtakna a diakdiakin ei Zomite a dingin ah Vaphual pen cihtakna in ah i la a, ki-itna, nupa kal zongah ki-itna in zong i lak mah bangin ah tua in ah thuman thutakna cihtakna nei leng khantohna a picing pen hi ci-in zong kei ka muhna hi. Tua ahih manin ei khangnote in ah tua munah ei i suahtakna koici bangin zang thei ding hi hiam? Tu-in ah en taktak lehang khangnote ei i khamtung gamah khualzin in kei zong ka pai sunsunnate ah ei khuano tuamtuam ah pai lehang siarapa nei leh ciangin zong zui thei, kei le ken zong pai thei. A tamzaw sunin i pai ciangin ah inn ah lo kuan lo a omte pen tangvalte na hi phadiak hi. Kum 15 kim pawl, 20 kim pawl, lo kuan nasem singpua ang ciahte pen kum 40 val teng nu le pa teng na hi zaw mawk hi. Tua khit teh sang naupang i thu hong mang lai teng hi-in ah kuama thu lah a mang mel lo, a thatang hat, inn panin ah nu le pate a kihtak pianpian khangno a tamzaw pen lo kuan lo le nasem pha lo danin ah tam muh zaw pian ing, zong man thei man lo thei. Tua ahih manin ah en lehang i khantoh nadingah i thahat laitaka na sem lo-in ah kum 20, kum 30 i phak khua bangmah ngaihsun lo, nu le pa thu bekbek mang lel in ah hong kipiak le ne, hong kipiak kei le ne lo. Kum 20 bang pha ta, ei le ei a huan nguai ngah nading, sum ngah nading bangmah ngaihsun ngei lo, nu le pa kiangah sum ngenin hong kipia kei le heh nuam lai cih banga khangno tampi i om lai kha thei ding hi. Tua ahih manin tuate in ah bangci ngaihsut ding hi hiam? I khantoh nading tua mun santakah hih ei Asia lam tawh en lehang Asia tai sungah pen mi vekpi i lu uh i yakhainung leitung bup a sian a kilak ciangin ah 60 yakhainung pen 60, 60, 60, 100 lakah mi 60 in ah khangno hi ci, kum 30 nuaisiah. Tua khit teh 100 lakah 40 bang pen kum 40 tungsiah hi-in ah, kum 60 tungsiah bang pen 100 lakah bangzah hi ding, 20 zong hi nawn lo. Ahi zongin ah ei kiang bangah nasempi penpen le thuvaihawmpi teng pen kum 60 tungsiah hi zaw lai mawk in ah, khangnote in ah i hun pen mawk zat lua hi hang cih zong phawksak nuam ing. Tua khit teh i ngeina zongah nu le paten khangnote i a deihna dong ngei lo in ah, amau deihna banga khangnote bek i sepsakna hangin zong khangnote in ah ngaihsutna a ngaihsun kha lo zong tampi i om thei hi. Tua teng en i etkak ciangin ah khangnote in ah zong nu le pa tungah thuman ding, thudot ding a thupi ahih teh hang, ei le ei in ah kum bangzah ka phak ciang bang suak thei ding, bang sem thei ding cih pen i neu a kipan mah in ah planning tawh i neih ding kisam hi. Tua ahih manin ah hih leitungah mipilte in ah planning ci-in ah mailam nuntak nading ngelkholhna a nei lote pen a si tawh kibang hi ci. Mailam nuntak nading, ei pen in ah tuni bang sem ding cih nangawn zong i ngelkholh ding haksa mahmah hi. Ahi zongin ah hih tu-in ah gamdang a tung ngei teng in ah thei ding hi hang. US khawng Europe lam hi leh vanleng letmat phiat khol lehang kum khat bang ciu tenin phiat khol lehang man ol mahmah hi. Tuate kha li kha nga bang hi leh pen a lang bang kiam. Tua khit teh i pai kuan ciang letmat phiat lehang pen man tam mahmah hi ve. Tua ahih manin ah hih gamdangte i system i et ciangin ah amaute in ah cinat nading khawng kipelh in teh cih khawng amau i thingzai-a koih lo. Mai kum, gentehna in ah kum 2022 February kha tua ni in ah kei tua mun a pai ding, March kha tua ni in ah tua mun a pai, amau tua gelkhol, vanleng letmat leikhol le lai ve. Bang hang, planning nei, tua banga zui ding, a dang om leng tua phiat ding cih tawh ngaihsun ta. Ei leuleu bel ahih leh mai nipi ciang tua mun a kimu ding nong pai thei dia, thei nai lo, na ngak phot o, na ngak phot o, a hun tun petmah ciangin ah minute 1 khawng sap teh ei hong pai ning ei ci pan mawk hi ve. A tuni nangawn zong ngelkhol thei lo. Tua pen ei i thanemna hi khat in ah mu ing. Tua pen khangnote bek hi lo, uliante zong panin ah. Tua ahih manin tua ei naupangte in ah tu pan kipan a gelkholhna i neih theih ding tua zong hong deih masa ing. Tua khit ciangin ah hih gelkholhna i neih ciangin ah i gelkholhna tungtawn in ah na a kisem ding hi a, tua i sepna bangin ah zong a kingah takpi ding hi. Lai Siangtho sung mahmah zong en lehang, Mate a lian 9 a neu 27 pan 31na sungah en leng bang kimu thei ding. Mittawte in ah gelkholhna tampi nei in ah khua mu nuam ahih ciangin Topa Jesu omna lamah pai in ah khua muh loh hang hanciam takin awng kei. Nazareth mi Jesu aw, ko teng damsak in. Bang hong hihsak ding deih na hiam cih teh khua mu nuam ing ci ta hi ve. Tuni ei khangnote Pasian in ah na ut penpen khat hong pia ning, bang suak nuam na hiam hong ci leh zong thei keng a ci pen tam mahmah lai ding hi ve. Tua bek tham lo in tu-in ah tangvalte zong, kei kum 20 pha ta ci, kum 30 pha ta ci, nungak na deih peuhpeuh hong pia ning ei, kua deih pen na hiam ci-in Pasian in dong lian leh zong tua deih ing a ci thei lo ding mi tampi om ding hi ve. Nungakte nangawn zong en leuleu ni. Pasal hoih pen a deih lo kuamah om lo ding hi mai ahi ve maw. Ahi zongin ah na deih dan pasal a hoih koi dan lian hiam, na deih penpen hong ngen in, hong pia ning ci-in ah Pasian in dong lian leh zong tua pa tawh ka kiten theih nadingin ah hong bawlsak in, hong kitengsak in ci-a a gen ding a thei lo zong nungak tampi om kha lai dingin lamen lai ing. Tua pen gelkholhna lamah eite i planning i neih loh zia. Tua manin ah tuni tuate kipuahphat ding hi. Mittawte in ah Topa Jesu in bang deih na hiam, khua mu nuam ing ci pah, musak pah lel hi. Tua khit teh Zacchaeus en leuleu ni. Zacchaeus i et ciangin ah aman ah Topa Jesu mu nuam mahmah, kikhel nuam ahih manin, a mai a thi a ni tel in ah, a mai a tun a tom lam zong thei ahih manin ah, mai-ah paikhol ding, theithek tua kah ding, tua pan hong paite en ding cih khawng planning tampi na bawlkhol in tua a pai ciangin ah Topa Jesu tawh a kimu thei. Tua in ah ama gimna a tangtungsak. Tua manin ah planning hoih i neih ding a thupitna hi. Tua manin ei khangnote in ah khuahun hoih lo cih khawng kigen thei. Tu laitak tu hun hoih kei ua, hun hoih lap lo kici den. Hun hoih lap lo i cih ciangin ah, hih ko Mimiu ah ka sang kah lai un ah ka siapa khat un ah bang ci ngei hiam cih leh, Sia Ciu ka ci un ah, amah pen tua laitak bang kum 70 bang pha khin teek mahmah. Khuahun hoih lo cih khawng, hun hoih lo cih khawng khangnote in gen thei, mite in gen thei in ah, A taktak teh hun a hoih lo hi lo hi. Khuahun a hoih lo hi lo hi. A mi a hoih lo hi ci. Nang na hoih leh hun hoih hi pah lel hi ci. Khuahun zong a hoih lo cih ciangin ah tun en zong i khamtung gam ah khuahun hoih nawn kei. Guah tam lua ahi zongin ah, mencim ahi zongin, huih nung ahi zong tuate pen en singkung lopa phuk, gamteng hal, sikan nei lo, a mi i hoih loh mana a khuahun a hoih lo ahi lam thei lo in ah, khuahun hoih lo cih mawh siatsiat, ei i hoih loh lam kithei lo. Tua manin ah nambat khat ah ei i kisittel ding kisam. Tua khit teh kumpite hoih lo, ahi zong i nu le pa hoih lo, kei mizawng sung pan a piang hing cih kingaihsutna, ei i hoih ding ngaihsut lo. Tuni in ah ei tawh kituak, Lai Siangtho sungah kumpi hoih a ngah i cihte in ah, a mipi a hoih ciang Pasian in kumpi hoih na pia pan ahi ve. Tua ahih manin a kumpi cih zong ei teng sung mah pan a kiteel ding ahih manin ah, ei mahmah in ah i neu a kipan kei kumpi suak ding, tua hun ciang a kumpi suak ding ka hih manin cin, i neu a kipan i kipuahphat ding kisam ta. Tua i kipuahphat kei leh tua hun a kumpi sem dingte zong hoih tuan lo ding ahi ve. Ei mahmah tawh kipan, ei tawh, ei lak pan a kiteel ding ahih manin. Tua ahih manin ah hoih lo cih eite in ah gen ding i hi hiam? Ahih kei leh ei lam panin ah kipuahpha ding i hi hiam cihte hong thupi mahmah ding hi. Tua khit teh tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho sungah zong hi, kei RC ka hih ciangin ah RC tawh kisai gen hi tuan kei, Lai Siangtho tawh kisai ciang ai RC te in ah nisim a Lai Siangtho ei ut bang kisim lo in ah, leitung bup a kibangin kisim ahih manin, tuni a kisim Lai Siangtho bang en lehang, Topa Jesu in ah a nungzuipi 12te a teelna ahi ve. Hih a nungzuipi 12te a teelte en leng, a pil pente zong na teel lo, a siam pente zong na teel lo, a hai pente zong na teel sam lo, a ut bangbang na teel in, a teelte sungah bang kibang hiam cih leh a buaite seh teel seh ve. Nasep a kinte, a belte ci ni. Peter te khawng, Andrew, John, James, ngabeng, ngasa sia a ngen tawh a om liante bek mah, a nasem liante. Tua man amah a nasep nusia in ah, ka nungzui in cihte zui pah. Zacchaeus a khuankhan, Zacchaeus, tua khit teh hih Matthew te khawng, a khuankhan zumatu, zumatu a nasep laitak mah ka nungzui in cih a buaite bek mah teel ahi ve. A man hi riat a sep ding a nei lote pen na teel khol lo. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah bang ngaihsun ding, bel ding, thadah ci thei lo ding. A thadahte a ding a pen mun pen a tawm tektek mah hong hi veve hi. Tua khit teh ko hi ka sang kah lai uh, hi Catholic Major Seminary Yangon a ka kah lai, tua laitak sikan theng pen, tua laitak Yangon Letthau Sayadaw, Sayadaw John Zaw Hang hi in ah, aman bang ci hiam cih leh, sang naupangte kiang, no pen kikhel un ci, piang le cia va, ma piang le bu suan piang le chin khan ya me ci. Aman piang le chin khan ni ci te sikan aman ngen in ah, sikan na zuih kei uh leh sikan in na hong hemkhia ding hi hong ci mawk ahi ve. Ei kikhel ding maw, kikhelna thuak ding. Sang sikan teng zui hong tangko in, sang sikan ah zingsang nai tua zah tho ding, tua cih ding, tua bang, tua bang sikan teng zui ding, tua kikhel un, na kikhel kei leh no pen kikhelna ngah ding hi uh te ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah sikan i zuih kei leh sikan in ei hong hemkhia ding hi mawk hi. Tua khit ciangin ah i ngaihsutna khat ah zong kikhelna i neih kei leh, planning i neih kei leh mite i planning sungah a lut ding hi ta. Planning ci ei le ei in ah bang sem ding ci i ngel kei leh mite ngelna khutnuai ah a kizui ding hi ta. Tua ahih manin ah ei khangnote in ah bangci bangin ah planning nei ding cih tua nambat khatna, tua teng hong gen nuam ing. Kei thungenna tua zah hisak ni. Ci lehang a mansa ding na hih man un ah mate, zong cimtuak note man nai kei, zong za nuam leuleu no ciang hong zom lai mai ning mate, hun ukte in ah zong zom lai in ci le kilawm in ah. Tua hi in ah, tu in ah ei khangnote zong, uliante zong i buainapi penpen i neih loh bekbek ngenngen. Mi a khangto khat kingen leh amau hau hi ven. A nu a pa hau hi ven. A pi a pu pan kipan amau khang a pil hi ven cin, ei pen a hi thei lo ngiat dia Pasian in ah ta zia ang khat kisa mawk i ve. Tua zong khangnote a dia a haksapi pen, ei pen a pil thei lo ding, a tawntung a mi sila a hi den ding a Pasian in ah leitung piancil a kipan ang ciapteh sa mawk i ciang a, a pilte a haute khat, Kei bang hia, sanggam u le naute khawng zong, sanggampa i tate khawng ahi zongin ah, sanggam numeite i tate thu hilh le amau pen bang ci hiam cih leh, amau tuate a nu a pa tua ci pen amau pen ahi mah kei ding cin, amau ahi thei lo ding kisa den e. Mang ding ci lo in ah, ahi thei lo lam bekbek ang nialnial den e. Tun ei kudai in ah planning nei leng bel tua a hoih pen hi. Tua te Pasian in ei pen a tua ci dia hong bawl hi peuhmah lo. Hih mihaute i cih zong a hanciam lote lo, a hanciam mah mana bang sem ding, bang bawl ding ciang gel mana en i neih loh bek ngaihsun in ah, i neih ngaihsun ngei lo. Tuni in ah ei khangnote in ah i neih in bang hiam? Tuni a mihau uliante i ette en ni. Hihte sangin ah i neih zawk pen ei i cidam zaw hi pen. Hong kipia bangbang ne thei khangno lai. Tua hi ciah khangno i cih pen a thahat hi in ah, ante theibawm i lawh zong ciah a lo hing sitsette mah kideih se pen. I zang nuam. Bang hang zong lim deuh. Khangnote pen zong hat phadiak. Hanciam le ong mian masa hi ve. Bawlung suih khawng zong khangnote bawlung suihna kici hi ve, a tamzaw pen nupi papite bawlung suihna kici khol lo. Thatang hat nasepna tawh kisai hi. Tua ahih manin i khangno lai-ah i zat siam ding. Tua sungah i neihte ngaihsun lehang, cidamna nei, thatang hatna nei. Tua ahih teh ken ka thatang tawh bang sem thei ding, pilna zong nei la ka pilna tawh bang sem thei ding. Hih hauhna tawh kisai in ah, lai-at siam khat i atna ka simna bang sim kha ka hiam cih leh, naupang khat in ah bang mi in ah a khangto thei lo ding a tuat in amah pen a nu a pa pen zawng mahmah in ah mite in ah simmawh mahmah hi ci. Ahi a man pen nisim in ah bang sem ding cih ngaihsun in ah, tua a ngaihsutna panin ah a inn ngei ah tua a ki-atna pen Korea gam khawng hi, tua kin khuadam mahmah. Tarensa hawmte in ah a pualam panin ah setbing tawh pai in ah a inn mai a lot ziau. Tua a inn mai pan a inn sungah tuppih ding nangawn pen khuadam ahih teh pusuah ding mi thadah mahmah hi ci. Tua naupangpa va pai in ah tua inn mai pan a inn sungah tupsak. Khauh khat a tupsak teh a masa a sum bei lo bangmah la lo, tua tupsak den, tupsak den. Tua khit teh inntekte in hehpih huai sa ahih ciangin letsong a pek khat pek nih pia. Tua pan a man inn khat inn nih a paina pan a hoih tak hi teh min pakta in ah ko a zong hihsak in ci, ngen ngeingai. Tua teh mi khat in ah khat vei inn khat in pek nih ta, pek nih ta pia. Tua pan a a khua sungah mi in ah hong ko a zong hihsak in ci sam pah ngeingai. Tua teh amah nguak zo nawn lo ahih ciang a man a veng a naupangte sam leuleu. Tua teng tua teng a hihsak in ci pek khat ta a ciau. Tua ciang a man pek nih pan a pek khat ta met pah. Ama sep man pek nih ngah, a lawmte sepna pan pek. Tua pan a nasep ngah toto, ngah toto. Tua teh a tawpna kum 10, kum 20 sungah amah pen a hau pen hong suak ta hi. Cinopna en bang hih thei cih ngel ding. Ken bang sem zo. Tua khit teh mite kisapna zong thei ding a, mite kisapna bangci bang huh thei ding cih planning nei lehang, tua hileh ong mian baih pen. Mother Teresa i cihte mihau hi peuhmah lo, a yang vei ken bang sem thei ding, mihaute khia huhna ngen ding in ah mizawngte huh thei ding cih tawh hanciam in a sep teh leitungah a minthang ziau. Tua bang dan in ah ei khangnote in ah kei bang ut ka hiam, ken bang sem thei ding ka hiam cih i ngaihsut ding a, tua i sep theih ding te i sep ding hong hanthawn nuam ing. Nu le pa thu mang ding, cihtakna tawh nungta ding, tua khit ciangin ah khantohna i cin bang hiam cih i planning sungah i koih ngaihsun ding. Planning nei ding, khangnote in zong zi hoih ka ngah nadingin bang cih ding, bang hun ciang zi nei ding, pasalte in ah bang hun, numeite in ah bang hun ciang pasal nei ding cih zong ngaihsut ding kisam. Zi hoih lo a neite pen hamsia mahmah ci hi maw. Pasal hoih lo a neite zong hamsia mahmah ci hi. Ko bel theisam kong in ah, ahi zongin ah innkuan nuamte pen enhuai mahmah hi ci-in ah mi tampi ngen ahih man khangnote in ah no i planning sungah khangto i cihte kuate cih ngaihsun. Innkuan nuamte ahih leh zong tua munah ciamte bangci bangin ah innkuan nop suah nadingin ah hih ding, hanciam pah ding. Tua ei i tup i sawm bangbang planning nei a hanciam ding. Tua pen hong khaktan om lo. Pasian in zong a hanciam teng thukimpih cih phawk ni. Tua khit teh a tawpna ah hih i kisap i deih khempeuh pen a hong pia thei pen Pasian hi mawk ahi ve. Mate Lai Siangtho a lian 7 a neu 7na sungah ngen un na ngah ding uh hi, zong un na mu ding uh hi ci. A kiuteng kipia ding, a zongten mu ding, a kiute kihon ding. Tua bangah nget nading, zot nading, amah khanciat hong pia ngam Topa Jesu om, i Pa Pasian om napi in ah thunget ding nangawn a thadah mi tampi om lai. Ni khat sungah nai khat zong thu ngen zo lo, minute khat zong thu a ngen zo lo zong ki-om lai. A diakdiakin RC te bang ci ni, a baih penpen, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh amen ci leng zong a hoih khin, a tua nangawn zong i cih ding hun ngah keng a ci zong ki-om lai mawk, i thadah zia maw. Tua man tuate i kipuah phat. Tuni pen thadahna tawh piang thei nawn lo, bel ding, lawp ding, hanciam ding, cihtakna tawh kalsuan ding a hong pia thei Pasian pa kiang ngen ding. Tua Pasian kiang um leng, thungen lo i cihte kuate, upna nei lote, lametna a nei lote, Pasian in a pia thei i cih a thei lote maw kai ve. Hong pia thei pa la om, en la deih cih thei leng bang hang ngen lo ding. Tua manin ah hih thu teng ngaihsun in ah tuni ei khangnote in ah kipuahpha in khantohna i zat theih ding le tua kei kong ngen thute sung panin zong, eite in ah i zuih theih ding om leh zong zui in ah, tua khit ciang ah, hih a thungen ding zong om lai manin dotna dawnna zong om lai ding ahih manin ah tuate hun pia nuam zaw ahih manin ah kei hun tua zah ci ning in ah, no tom na sa uh a, sau na sa uh zong ken bel hoih phet ka sak zah ngen in phawt ing in ah, nakpi tak lungdam mahmah hi. In hunte a dangte zom to lai ni, nakpi tak lungdam hi. Thu hoih tampi a diakdiakin ko khangnote a dingin ah thu hoih tampi hong gen, Father Joseph tungah lungdam hang. Tun ei lam pan i dot nopna om leh dong thei in ah siapa hong dawnsak le maw. Hi in ah tuni, tha tampi tak ngah hang in ah zong, hang ei, thu hoih thupha tampi tak za ahih manin ah thugente kician satsat peuhmah in, nuam peuhmah hang ei. Hi in ah, hih dena cih dan in ah, a diakdiakin ei mi bang, biak kan a maw thei lo maw, midangte in bel hoih takin a hih thei dam thei lo. Hih planning sui lam tuk sai e. Kei bang thanem kisa e maw, midangte in bel hoih takin zong hih thei sa bakin maw. A diakdiak ei mi sa kei mawk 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 in ah, dan khong am khak le ka cihna e. Hih planning sui dan tuk sai koi dan, koi dan khuasuai, tua lian a suai ding cih lian bel om thei sap ken cin a ya, planning sui dan tuk sai tawm khat, koi dan hi le a hoih tam maw cih dan khat pian khat, nang hoih na sak dan tawm khat nong hawm sawn thei lai dia. Planning sui cih ciangin ah, kei zong bel planning lamah a thanem mahmah khat hi in ah, mi a thapiak lamah bel ngen ding ukin a yang kei kut a ya, a gen bang a zui zo lo ka hih lam bel, no maizang hong pulak ning, no zong thei khin lel va kucin. Ahi zongin ah planning sui cih pen hi a tentan zong tampi online a kikah thei. Ko bang ci leng sang kahna ah nisimin ah hih maina sang lut pan kipan tamte bel om. Zingsang nai bangzah tho ding, nai bangah pan nai bangah mai phiat, nai bangah pan tua cih bangin ah tua ciamteh dingin ah ei i tupna i gimna khat ah kei bang cih en ngaihsun phot ding. Tua kei bang cih i ngaihsut khit ciang ken bang hih thei. Tua khit teh ken bang hih nuam. Tua leh tua ka hih nop pen hun bangzah pia ding cih ngaihsun ding. Ko bang ai le sang naupang ka hih manun ah biakinn kikhop loh la phamawh, laisim loh la phamawh. Tua ahih manin ah Topa te in ah planning suaisak in ah tua amau suai teng a kizui hi in ah, nai tua ah pan nai tua ah hih ding, nai tua ah pan mai phiat, nai tua ah pan biakinn ah pai, kikhawm, an nek, nai bangah cih bang. Tua bangah hih ding, tun ei le ei hih ding i hih ciangin ah, tun no a bang le sangkal a sim lo, innkuan khat no ciangin ah, ni khat in ah nai bangah sung na sem leng nungta thei ding. Nai bangah sung na sem zo ding ngaihsun ding. Tua khit teh nasep pen naupangte na hih thei nai lo ding ahih ciangah nu le pan zong gelsak pah lel le neu a kipan i inn sungah nasep hawm ding, aman tua sem thei, tui tawi thei, puan sawp thei zong, kuang sawp thei zong tua khen ding in ah zingsang thawh hun ciapteh ding, nambat khat a thupi ka sak pen ah lup hun, nai bangah sung lum ding cih ciamteh masa leng hoih sa pen ing. Bang hiam cih leh ihmut cim kei leh i cidam lo, na kisem zo lo. Tua ciang i lup hun ding i ciapteh teh nai bangah lum ding, nai bangah tho ding, tua nambat khat ngel ding. Tua khit teh an i huan teh nai bangah sung, no a bang an huan ding no ciang, nai bangah sung an huan leng min ding. Tua an huan leng min ding cih khit ciang a vekpi a minute 5, minute 10 sung nai lang sung an huan minsak dih leh Tua munah nupite bangin khangnote ban bangteng huan masa ding, mei tawh masa ding maw, ahih kei leh tui suang masa, mei tawh kala bangteng hih ding, tua a so kala bang, tua nangawn a hih cinten kei leh i hun pen kihong mawk beibei. Tua khat. Tua ahih manin ah ei i nasep hun pen nai bangah sung cih, kilup hun pia ding, sun a i nasep hun ding pia ding, tua khit teh a hun dangdangte ah ei a lem bangbang a gel ding ci ni, lumu i a ding zong hun piak ding kul. Tua ahih manin ah hih management tawh kisai a a siamte lai-at ka sim ngei khat hong hawm sawn leng, ken zong bel zui zo sam keng in ah, ahi zong i zuih sawmsawm ci ni. A khangto mite ci-in ah nisim in ah kuakua hi ta leng, ei i thupisak ding pen a zi pawl le a zi ci om ahi ve. A zi ci pen ahih leh i bahu a i khantoh nading a i gelna i planning pen a zi ci ahi ve. A yang a zi ci bang a tan planning na a zi pawng piang thei. A zi pawi cih ciang ah sihna, ahi zong natna satna, ei pen tua ni tua pai ding i cih teh hang i cidam kei leh piang thei lo. Tuate pen a zi paw. Tua mun ah a zi paw pen sep loh phamawh in a zi paw bel mi kim in sem. A yang a zi paw i sepna hang tawh a zi ci pelhsak lo ding, a sa thu tektek ding. Tua a semte pen khangto in ah zi sia hau hi ci. Tua pen upama bang gen nuam ka hiam cih leh saizuakte khat ci ni. Tuni siapa nang bang saizuak nai leh tuni misiam nang singal nai cia saikhak. Singal kuamah na sai hong thei lo. Tua ahih teh tua na saikhak pen nai khat sung na khak leh tua na singal tang a hun dang khat ah nang i hun sung pan thupi na sak loh penpen nai khat a sa thu a van na zuak kei leh na sai pen a sawt lo a zian piuh ding. Tua ahih manin ah tua bang a a zi paw tawh i sepnate ah a sa thu thei ding ci. Tua a tomin tua ngen thei, a dang tampi om ding mai van ngen ngen leng hun sawt ding ia, a thungen ding khat om lai lo ia mate. Lungdam ei, a kitel thei dia. Tel sitsat tu me le, lungdam ei le. Hello, Father pa kizana. Ko Zangkung panin, Zangkung panin tuni thangah mahmah zong manpha sa mahmah diakdiak in ah khangnote a ding le i a tawpna i khangno i cih zong i Zomi i minam i mak ah mailam ning hi pai ciang a tampi tak manpha mahmah hi ci-in ah zaknop sa mahmah ong ciam a san gen nuam ing in ah, den ah i gamdangte i hun gel kholhna tawh kisai, planning tawh kisai in ah ei Kawlgam bang ah hun i gel kholh nop loh, hun i gel kholh nop hang ah a pian theih het lohna khat khawng a om tawh kibang sa pong e maw. Khat veivei, gentehna US bang mai kum April tha pai sawm cih dan in ah, ahi zong ah vanleng letmat khawng lei khol in ah visa khawng ngah kei zek leng cih dan ah, ngah lo vek cih khawng ah a ni kat zong ah tua dan ah i planning deihtak Mangkangte zah a planning i neih theih lohna pen i gam le i gam i a chin i a zah zong ahi tam cih khat kei lungsim ah ka ngaihsutna. Tuate thu nihna, ci mai leng ei Zomite pen tu laitak bang Falam Khalkha lamte pha kisa lo maw, nawkai kisa pian hi leitung thu bang hi in. Tua bel amau gen uh teh hih Malaysia khawng pan a zong koikoi a tun ciang uh a, Khalkhate bang deuhdeuh a tun phet uh teh pilna zongin sang kah, sang kikahsak in. Ai a ei mite bel i tun phet leh a pau zong sin man loin na mah sem pah tek ahih tak ciang a, tua hang a ei a nawkai hi hang cih khat. Tua ahih teh a thu nihna, Father pan nang i ngaihsutna kha khangno khat i a dingin ah sum le pai zon masak huai maw, pilna zon masak huai maw cih nang ngaihsutna in gen thei le cin cih. Tua thu nih ken hon kum ing ei, lungdam ei le. Lungdam peuhmah ei, tua i ngaihsutna kikum ih teh, na i ngaihsutna nong gente zong tha ngah mahmah ing. Hih Europe khawng, US khawng le meileng, vanleng letmat phiat khol leng man ol i cih ciang ah te planning mate. Ei kiangah i theih lohna pen visa kingah thei, kingah lo thei cih tua pen man mah hi. Ahi zongin ah ei a i supna khat ah en tua hi thei lo ding cih bekbek ngaihsun ih manin ah a ngah loh ding lampang a vaihawm masa in ah plan masa lo ih ciang a tua hang zong a a kingah loh takpi zong hi thei sa ing. Bang hiam cih leh hih tua tawh kisai in ah kei zong visa tam veipi siau kai ve. Nung kum mahmah Siarawpa tawh Korea ka pai dih lai zong visa siau. Visa hih pa ua a minin gen le upayas kaisak uh in ah ngah lo ci siau. In ah lem kei cih ciang kei hong heh pai a bang hang ngah lo. A hang ngen thei lo, a hang ngen thei le nang hong muang nawn keng, kei le kei pai ding hi, ngah loh phamawh hi ci. A visa zum a pai in ah deihtaka en zong gen pah. Ko tua dan a tua dan pai ding uh. Siarawpa le Topa khat a pai ding hi teng tam peuhmah lo ding, no in a deih lo pen kua teng a nasem a tam ding bek a deih lo hi lo na hi uh hiam? Ko pen tua bang hi lo, ko gam a ciah kik ding, ko a buai mahmah. Tuate visa nong piak lo phamawh hi. No bang law tawh hong kha mang pia lo nuam na hi uh hiam? Deihtaka dong in ah ngah loh phamawh hi cih te mang pia lele. Bang hiam cih leh ei lam pan a chat ciah ciah kan pah ding. Visa a ngah le a ngah lote bang kilamdang, a ngah lote pen a tamsuak ding a lau man a amau a pia nuam lo ahi ve. Tua ciang en i tamsuak loh ding lam pen tetti piah zo ding e. Tua i planning zong a tua a pasak ding zong a masa kong deihna tua khat hong gen nuam ing. En pen ngah ding maw ngah lo ding cih tua lungbuai masa i ciang kingah lo takpi. Sang naupang tan 10 laipi khat zong kei kong tam kong kei tam cih tua buai nak le a kiat ding ti cia zaw ahi ve. Hong hamtang ding ka hon loh phamawh hi. Hanciam ding, sih le nan mah hanciam ding, hanciam nan nan ding mah ciau te. Tua banga vantung kha Pasian zong um ding, muang ding, ahi kei le a ong mian loh te aw, ong mian kei ci pan ding, a tua mateng pen i lungsim mahmah lawptaka khauhsak ding tua le ong mian muh a thang pe pen hi ci. Nanga kong nialna bel i sam kei na a yang thapiakna mete. En pen a ngah loh ding lama ngaihsut masa i ta kingah lo pah hi ci dong hong phawksak nuam ing. Tua khit teh sum ngah nading le lai sangkah ding tawh kisai ven mete nong dotna. Tua tawh kisai kei ngaihsutna leuleu ah ei khat ciat hi i bawhua ah bangpi pen ci i ngaihsut ding thupi sa ing. Gentehna in ah ei laisin ding in ah i laisin ah ei a yi chin in bang sen mi ding ci zong ei le i kikhan man kul veve. Gentehna in tan 10 kum 10 phia a ong lo ding khat zong i hi hiam? Ahih kei leh i khan sung zong ah lawmte tawh amah Pasian in hong piak talent pen kibang lo. Pawlkhatte lai sim lo napi in lai hong ong pahpah mawk ahih ciang i heh bang suak kei phial cih zong om e. Pawlkhatte hanciam mahmah napi in a ong zo het lo a heh tuaisak zong hong om kawikawi in ah. Tua ciang ei i chin i et masak ding kul pong ti ni omsak heng. Tua ciangin ah lai thei a thei dinga a kilawm sen ciang mi khat i level lai theih mah pen mi lakah khomul a yang lai theih i cih ciang ah a tamzaw i mite pan ah lai bek tawh a kinungta kei pil nai kei cih gamdang a tungte tampi in zong ei lam pan siavuan siamah pawlkhat hong pai in US tunte thatang tana kisem ahih manin ko sang cimawh zaw hi cia kei tung zong a gen zong om. Min ahi zongin ah kei ngaihsutna leuleu a pilna a neite pen sum ngahna a tawm phial zongin sum zatna pan hong zang siam zaw thei veve le kilawm sa ing. A yang pilna i cih pen sikan neihna tawh kikup, a kikop kul ci ni. A sikan nei lote zong a pil zong kici tangtang thei nawn lo. Tua ahih manin ah pilna a sin thei ding sente in ah pilna mah sin masa leng thupi sa ing. Tua khit teh a pilna a sin thei lo ding te pawl leuleu ciang nasep mah hanciam ding. A yang tua nasep i hanciam kawmin ei a sin thei ding i keng cih kitat mat lo ding ah ken bang sin thei ding cih tawh ei i hih theih khat mah planning nei pah ding, kum bangzah ciang ah ka nasepna pan sum bangzah khol thei ding cih mah tawh ngaihsun leng. Tua ahih manin ah hih ngaihsutna i theih nading a tentan kahhuai sa mahmah ing. Kei bangin khat veivei mi tawh a kisai kisai lo mi sum ngahna teng tuatsak mawkmawk in ah Malaysia a tung, US a tung i sanggam u le naute mi khat i kum khat ah a sum ngah pen tawm peuhmah lo. Malaysia te khawng bang hi leh a tawm pen ei sum in tuat leng kha khat a amau a pen 1500 kim ci ni. Ei sum a pen teng nga val vive a tawm pen ka cihna hi maw. USA te zong a nai than tuat leng nai khat bangzah hi ding, nai khat 12, 15 ci kha ngahte a ni khat tha bekbek pen a teng bangah a tung phial hi ven. I zatna pana kilamdang, i kholna pan ci ni maw, tua pana kilamdang hi na, tua munah i zat nading planning mah tawh i zat kei leh ken ni khat bangzah zang thei ding, bangzah khol ding cih mah tawh i cinten kei leh sum bel a kinei ngei ding kei. Bang hang hiam cih leh hih amau i zat nungin zang leuleu leng a tawm mahmah hong hi leuleu. Ei muhna pan a tam ahih manin. Tua ahih teh na inn hong dotna sang kah ding kah loh ding cih a sin thei ding ten sang kah ding thupi sa ing. Sang a kah thei lo ten zong tentan kah ding thupi sa ing. Management khawng ahi zong maw, ka sum bangci zek ding cih bek nangawn zong ei a dia khantohna i lihla nading, amau gam i upadi mahmah zong i theih masak ding kisam sa ing. Tua hileh i vaksuk i vaktohna ah launa om nawn lo dingin tua ding. A kitel thei dia lungdam ei. Ei, lungdam ei, Father pa, ina, cidam a kimu bek tham lo. Thugente zong manpha le zuih pah lianlian dih maw. In kei bang i pawlpi a kibat lo ah, ci mai ni, denomination maw, a kibang lo, kei bang AG sia ci ni na. Father pa bang a si nei hang. I khan zu chiat kibang sa mahmah ngei. Na tuni na thugente bang maw, ken sang thei mahmah kei khan zu chiat tawh kibang sa mahmah ing maw. Ina, dotna kong dot nop khat pen a kilawm kei phial zong maw, hong thei siam in la, thei kei ngei hong ci mai in la, ngaihsun sun kei ina. Zehna e, Laitui khua Father sem laitak pen a min thei kei veng ina. Khatvei a sihna a hun zat a pen bang ciam ci leh, ko Pasian nasemte pen a nuam den ding ina hong ngaihsun ko kei un, ka lungsim lam zong zetna tampi tak om hi maw. Haksatna lungsim lam tawh zetna om ahih manin haksatna zong om veve hi. Cina nia Father Zo Mung ina hih haksatnate nang koici Kawlte pau ina thuat pah mate, koici zon nei hiam? Ci mai leng ei ko taman mite zong, zi nei ta nei ci nei, kei bang tun ta nih nei na. Ei innkuan tawh kisai na haksatna mate, khat veivei i lungsim lam tawh kisai na i hehsuakna ahi zong i lungkiatnate maw, tuate pen thuat pauh khat kinei, Lai Siangtho simna ci ahi zong maw. Ina ka cih nopna tun no Father semte pen no i law ah pen zi bang kinei thei lo ding ahi ve maw. Ina tua bang hun ciang na khat veivei na lungkiat hun zong om thei kha tam? Ahih kei leh tua bang hun ciang ina na lungkiat om zen den le tua lungkiatna pen koici banga mate thuat pauh hi thei? Ina Father Zo Mung bang pen kong et teh na mel zong hoih peuh mai ve, siang ngen leng maw. Taman mi nam le cin zong zi bang a nei dih le cin nungak mel hoih heuhau a ngah ding nei ve. Ai nang Father sem i ngiat mate na khantohna, Pasian nasem ding a ki-at khat veivei na lungkia ding ahi ve maw. Tua na lungkiatna pen koici dan na thuat pauh mate, koici dan na hih nei hiam, hih haksatnate koici banga phisian nei hiam cih tua dotna nei nuam beng aw, a kilawm kei le zong thei siam lo le Topa min tawh maw, lungdam ei. Lungdam mahmah in Sia Lian, tua pen nang dotna haksa ci cin ken kong phi nop mahmah khat hi ci ciat ina tha ngah mahmah ing ei. Tua bek tham lo na hih dotna ci ciang a haksatna lungkiatna i cih pen Khristian nuntakna Topa Jesu in na singlamteh puan ka nung zui un ci ina. Kei zong tua pen ngaihsun sun ina, hih ka sangkah lai uh philosophy ka man khit uh ciang ina theology tong ci a, philosophy ka sin laitak uh a mi khempeuh haksatna kikim hi, zawng ta le hau ta le zetna thuakna kikim hi a cih pen letkhan thei nai lo. Bang le bang le a haute mah pen a zetna thuakna hang a thuak teitei hang baih zaw in teh. Amau tuang hilhte na pen Topate khawng aih ciang a, ei sangnaupangte le Topate haksatna kibang lo ding hi. Sangnaupangte i haksatna pen sum le pai zong haksa, lai zong ong ding maw ke ding cih zong, teacher nai lo cina i lai on ding a, kei bang lai zong zo pha lo ci ni. Ina tua tawh haksa kisa mahmah. Ahih teh a kibang ding a letkhan thei lo. A yang i spiritual zia cin khalam tawh kisai a siampi teng hilhnate kei det teh a tawpna ah aw a kibang ai ta ve cih thei. Ei i lam a kibanna pen human dignity ah ei mi khempeuh kibang, bangza thu bangza thu ta le Pasian i mihna tawh zet i thuakna zong pen ei singlamteh ciat pen a zang pen om lo, a gik pen om lo, ei puak khop ding tak a zetna hong pia. Tua mun ah a kilamdang pen i puak zia bek a kilamdang. I puak ciangin ah en haksa cia mu maw, ahih kei leh pen ka puak loh phamawh ahih teh pua ning cih tawh mu maw cih. Tua man a Topa Jesu in ah a singlamteh a puak ciangin ah amah pen a si ding cih zong thei, Calvary mual tungah a kithat ding hi ta. Thei lua kisa, a singlamteh a kalten ah ling khautep tawh sat lai, Lingkual khu khusak lai, cilphih lai, haksa sa mahmah. A hiang tua singlamteh lam zuihna thungetnate, Topa Jesu in ah haksatnate lawp takin a pua tentan hi ci ci ciat ai ve. Tua pen kei ka thalak napi pen hi. Haksatna bel tampi om, sum le pai hang hi ta leh, bang ai a, ei i sang lai hang hi ta leh, ai kei le lawm le ngual tawh kithuahna zong tampi om ding. A hiang en hihte khempeuh haksatna mu lo ding. Hih pen ka hih ding mah hi. Ka kah lei ding hi. Pasian in hih a pua dinga kei hong deih hi cih tawh ngaihsun leng. Tua bel i ngen ciang baih a le tuih haksa. Ahi zongin ah tua i puak zawh nadinga Topa nangman hong puakpih kei leh hi zo lo ding hi ci a thu ngen in ah tua lawp taka pua ding. Tua ahih mana Topate bang ci mai leng thunget khawng zong pen i lunglut bek ciang thu a kingen hi lo. Nisim mah a lunglut ta leng lut ta kei leng hanciam tentan a a kingen zingsang bang kei bang ihmut a hat pawl hi na ci mai leng tu ciangciang pen a ihmut theih loh cih zong om sam lo ci ni. Thawh ding pen haksa sa mahmah kai ve. A hiang bang le bang le thawh loh phamawh. Tho kei leng zong kingah. Phung zi bang i suah khit teh kuaman zong a zi hong zu tangtang nawn sam lo. Ahi zongin ah bang le bang le pen timetable ka bawlsa kei man ka zuih kei le cih mah ei le tha kipia in ah tua mah tawh hanciam taka a kipua mah hi. In a haksa bel haksa lo om lo. A hiang lawp taka i puak theih ding a thupi, tua i puak theih nading zonga thungetna kisam. En zong thu ngen ding, mite kiang zong thu ngetsak in cin khat le khat i kihuhna. Tua ahih mana khat le khat i kihuhna pen tua hi pi pen hi cih kei bangin ngaihsun zaw ing. Sum le pai kihuhna, thangui thatang kihuhna thupi a hiang i haksatnate i puak siam tek ding tua i kihuh theihna. Hi na tua muna pen haksatna a mu lo ding in ah nopsakna mu ding. Kei hong tanpa ka Topa Jesu mahmah in hih bang lampi hong hi lai te hi pen ken ka zuih loh phamawh hi cih mah tawh phamawh kei e i cih level a man hi ta, tua mah tawh hi leng pen lawpna tha hong pia. Tua ahih mana a hihte zong pawlkhat tenah kei bangin ka gen theih zel, leitung a nuntak lai gupna ka ngah khin hi, ka kitel khin hi a ci mi ei piangthak zong pawlkhat tenah i nuntakna a kikhel ciang ci ni, zu dawnna pan zu i dawn nawn loh ciang ahi zongin ah pianthakna cih dana en kila thei in ah tua banga ka piangthak hi, ka kikhel hi cin kei bang kei nuntakna tua bang a ci ngam ngei lo. Bang ciam Misiangtho Paul mahmah in zong nisim naisim in ah zetnate pukkhak loh nadingin with fear and trembling, fear and trembling of heart. Launa, linna tawh Topa Jesu nungah kizui. Bang hun ciang ka puk tam maw, ka puk loh nading hong uh in mah a kici tentan, leitung hi maw ka hih cianga. Tua hi zaw in ah mailam a dih pen kigen khol thei lo, ahi hang upna le hanciamna tawh kizui a, tua tawh tha a kila hi ci. Nang i dotna tawh kituak hiam a, tua tawh phi ni ngai, lungdam mahmah ei. Mah ei, lungdam lua ei. Ken ong dong nuam ing in maw. Ko bang sang naupang ci leng e maw. Khat veivei ciang hih laivuan nai khong ciang pen i hun bel ahi ciang khat i ngah hang laivuan nai ciang in ah exam stress ci ding maw, ahih kei leh i lai pen bang ci ding, i lungkhamna teng ong tam in e maw. Stress management hoih lo in ah i time management hang a, a kinai ciang a, a lung a kham maw cih khong maw. Time management le stress management pen koi ci leng hoih cih thei nuam ing in. Tua khit ciang in ah hih khangno tung mede 18 kim, 20 kim ah ko khangno ten hih ka mailam uh ah bangci a ka theih uaite uh ka theih theih nading un maw, hih ko ka neu lai 18, 20 kim teng ah bang teng sinkhawl thei leng hoih cih nang i a tuih tong tawh hong share sak lecin ut ing. Hih stress management cih ciangin ah kei muhna ah i lungsim pen a haksa pen hi mai ve. A lawp lopi khat zong a lawp i kineih ding pen haksa mahmah. Tua ahih manin khat veivei ei lei zong i kikhem hun om ci ni. Kei bang pen lai ka sim thadah, i lawmte tawh kiciam nih leng kei bel a thadah pawl hi den pian in a, yang a gen lampang panin a bel gen leng a hoih didan le a zuih lam pan haksa, ei le ei pen tha kipia in a, ei i kitat mat nung khat a khat veivei ciang a ei pen in a, aw, hi zo kei ning cih dan a kingaihsun. Thadah cin a yang tua mun ah i stress a tam luat ciang a kimawlna khawng bawl le hang i khol hong suak leh tua khit teh i tawlna teng bei. Amah mihing khat i ngaihsutna pen lungnuam ding i ciang a nungah khat in hong hen veve ahih ciang a A stress pen om loh phamawh, tua pen matih sei cin a Kawlte na, ei ko bang saiku ka sin ciang hidden part ci ai ve. Mihing khat pen a maitai takpi le a maitai a kineihte a mai en leng kithei mahmah mawk ai ve. Pawlkhatte pen a lungnop mahmah dan a om eu au in, a nuih dan khawng pen en leng pen a hi taktak sam lo cih khawng om e maw. Tua pen amah bang hang hiam cih leh something is behind. Ama i nungah a hen khat om nginge, a yang mi laka ama i a puatham a a piah khat om, a lungsim tawng a vom khat om. Tua i tua i lungsim tawng le i puatham a kituah theih nadinga en tua munah bang hih ding hiam cih leh ei a phit man pen interior lut masa dingin ko bang i leh meditation khawng kibawl ci ni. Ai ma, kuih di kuih pusuaksak in tua cianga Pasian thu khawng lungngai in tua sungah ei myopa in tua i lunglut ding khat minute 3, en masa na lai en ding kai cina cin. Kei bang khat veve te lai en ma banga video bang en pak e, ei i uk khat. A tua pen a nai minute te en ding ci tua minute 8 te a tua i theih te ca en sei wan sai ca i lungsim pen tuang lut ai ca i hehna ai zongin i khasiatna ai zongin i launa teng them khat hong bei vat e. Tuang bei te ei i hih nop a thupi pen khat hih vat leng tua tawh khat le khat bel ei a push mettat kibang kei in cin maw. Ai zong kei bang tua cih leng hoih. Tua khit teh kimawlna tawmvei bawl pak in a tua i launa zaw pen tam ngaihsut lo. I hih lian bek cianga hanciam. Gentehna in a tu laitaka a hun teng mah, tu laitaka a hih ding a kisam le i an nek laitaka i an ngaihsun lo, den ciak ka lai phi ding mah ta kei bang ci leng, no tawh kimu ngei nai lo i cianga stress om veve thu ngen ci ni. Den zong ko kikhop in ko a pen kikhop zong manak nai 6 lai lang pana an kine pan ci ni. Tua te ko community a ki ai cianga sia sia ropa tawh topa teng tawh in nai 7 khawng cianga, i teng kitung pan ken nai 8 le lang ding, 7 le lang ding sa kai ca. Ci bang dan hi na. Tua muna i cianga a yi pua i tai nopte i an nek laitak i an ngaihsun lo din. A tua i thugen ding bekbek ngaihsun leng pen bang ci ding ia a sa ci lo ding e maw. Tua ca i hih laitak pen tu laitak huna zong ngaihsun lel leng. Tua le a hun a tunte hong piang lel ding cih tawh ngaihsun leng zong tua pen i ei worry khat bei tuam sang. Tua ca kei bangin mi tha ka piakte ei mite pen lungkham bat lak thei lua. Lungkham pen bat lak lo ding, a hun tunte kilungkham veve cianga. Gentehna na tun sang naupangte khat ka sangsum pia zo kei leng ci ci na a laisim laitaka sangsum piak zawh lo ci tua na buai. A yang a tua ka sangsum pia zo kei leng ci a ngaihsutsut hang a sum a thalawh hi tuan lo. Sum koi pan ngah di ci a ngaihsun hi tuan lo. Tua se sangin a hun tunte a hun hun in buai lel leng. Laisim nai le laisim mah pah lel ding. A tua dangdangte tawh inn lamah ka nu a ci a damtam, ka pa a ci damtam, i ta ko mang ci sangkah hi na. Tua tawh buai lo ding. Ken lai ka sim le ka nu le ka pa a huh. Kei a din laisim ding bek thupi pen hi cih mah tawh ngaihsun leng. Tua le i worry stress teng pen bei ding. Ei tawh kisai lo, i lungkham pen, i lungkham hang i hih zawh loh tampi om ai ve. Kei zong tua pen tam veipi tuak ngei ci ni, i sangkah laitak inn lamah a kisam buaina tampi om thei cianga, a tua teng tawh buai, a tawpna tua i buai hang malkhat zong ei i buaina tawh kikhel lo e. Tua i cianga ei i hih zawh loh khempeuh ngaihsun lo ding, i hih zawh ding, i hih ding bek ngaihsun leng. Tua zong tawh ei stress ni lungkhamna tampi kiam tuam cih tua kei a tui cung tua ngen nuam ing. Tua khit teh na dotna nihna pen bangci bangin ah kigingkhol ding cih mate. Tua kigingkhol ding kei deih khat ah ei i talent khat ngaihsun ding, tuna i gam zong hong khangto tektek dei ciang ah a ye chin lo tawh na hong kisem thei nawn lo ding. Tua ahih manin ah ei ko hun lai bang pawlkhat ten ah sen leh kik thei leng ci-in ah, khangno kik leng hanciam nuam ing a ci tam mahmah ve ko ka lawmte khawng maw. A kei bang tua hi lo leuleu. Ka khangno kik dih, khangno bel khangno nuam i pumpi maw. Ei kum tampi nungta nuam i te. Ahi zongin ah tanlang pan kipan kik nuam nawn lo. Ka lai hanciamna mahmah gim kisa ing a ci kei e. Kihih zo nawn lo ding tun sanga a cingziate kei te haksa sa lua ta e maw. A tun a kizui zo nawn lo. Tua dan mah hi na. Ei i hih khat pen professional skill in hih leng. Ko bang hi leh pen a veka kisin ngeingai na, ci mai leng guitar la tum, la zong sa, organ zong tum, sa, a yang siam nei lo. A la phuak la siam lo, a sa la siam lo, a yang sa thei nemnom, lai khawng hilh siam nei lo, hih theih loh luat la nei lo, a yang siam luat la nei lo in ah, bang hih ding ciang kidong le, i hih ding mel zong thei lo, i uk nangawn zong kithei lo. Bawlung sui ding ci le la sui ding ci kei, sui kei sam, ping pong beng ding ci la beng, volleyball ci la hih thei. A hang nang bang uk pen ci le le, letzi sen a mun khat zong a pa kha ngei lo cih dan in ah, tuate pawl pen zisia kizang thei in um keng. Tuate ei tua no khangnote ding bang in ah, kei computer siam ding maw, ahih kei leh zum nasem hi leng tua mun ah ken bang tentan a pia thei ding maw ci ei i lai ding khat gel khol in ah, tua pen i siam dong mah professional i hih nading hanciam leng tua pen thupi pen in um. Na kitel thei dia? Tampi tak thei tuam ing ei cia. Nong donnate zong kei tawh tampi tak kituak ing in ah, theih tuamna tampi tak nei in ah. Kuamah na om kei leh uai ham hong ci toto zong in ah maw. Tun khangno i pianpian ciang pen group khawng a kilut e maw, ahih kei leh hih dan a volunteer, ahih kei leh bangci dia sang nangawn ah zong a group project cih dan khawng hong om e maw. Tua dan ciang i lawmte tawh bangci ding a reliable i pian theih nading, ahih kei leh ei idea i gen ngam nading maw. Khat veivei amau a pen kituak lo, ahih kei leh lem lo i sak pen siang leng kigen ngam pakpak lo e maw, mi luan mu khan kei in ah. Tua pen en koi dan a ei a min gen ngam ding, mi tawh a kituak thei thei ding a koi ci om ding cih tua zong hong share sak lecin ut lai ing. Tua pen tuma kong gen sana pa in ah, en planning i neih kei leh mi planning sungah a kilut hi ka cih pen tua hi pen ahi ve. Bang hiam cih leh en bang sem ding cih theih kei leh mi hong genna i zuih kul ahi ve. Tua ahih manin ah en ei i sep ding pen tel ding in ah, tua sem leng ong mian ding, tua ci ding, tua ci ding cin gen siset thei ding. Gentehna in hih party me suaite dan mah ahi ve. Bang kisam hiam cih leh kei me nong piak uh leh ken tua sem ding, tua sem ding, tua sem ding cih. Aman zong tua sem ding, tua sem ding cih gen in ah, i gen tungtawn a mipi in na song phiat in ah, oi, hih tua sem takpi in ci a cihte ei me hong pia hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah i gen thu zong i gamtatna in a zuih pian hong kul mawk de tu hun ciang. Tu-in ah i mipi de i telte zong gentehna in ah, no bang ci pak mai ning, i laitui bang i piak om de ahi ve. Kuakua pia bel phamawh lo. Bang party hoih pen ci zong kigen thei tuan lo. Ahi hang i piak party in ah tua sem ding na cih manin ah me kong piak hi, bang hang sem lo na hiam ci kham pah ding e. Tuate ei kudan zong planning i neih leh ken tua hih ding, tua hih ding, tua hih leh ong mian ding, te mi nong dong ding e. Tua pen project at dan hi pai ve. Gentehna in tun nang bang siam a na leh kei pen tun kum 18 pha ing. Kum 20 ka phak ciang tua suak ding, tua sem thei ding, tua tentan kah ding, kha 6 sung kah ding, tua suak tua yah thei ding. Thei kei ni teng ci thei mah ning, ken tua ci ding, tua leh tua na theih ding, nang bang ci tetti pia ding, ken ni khat a nai tua yah. Tu laitak pen ni khat in nai 1 bek lai sim ing. Ahi hang tua tentan kah leng nai 3 sung sim zo ning. Bang hang nai 3 sung sim zo ding, ken tua hun a ka lup pen tua yah khiam ding, mi tawh ka kiho khiam ding, ka an nek ciangin ah minute 20 bang sawt ahih manin tun ka an nek teng minute 5 bek an ne ding in ah, nawh hih ding, tua an nek hun pan minute tua la ding, tua pan hanciam ding cih nang tetti piah zo ding. Tua tetti na piah zawh teh mi nong um dek ciang a, Mangte in ah confrontation ci in ah, ei i idea pen a kitaih ding hi tai ve. Tua i idea a kitaih ciang en, ei a zong contribute bang ei a presentation, ei a zong i idea pen gen ding, amau zong gen ding, tuate ngaikhawm ding in ah, a mipi in a song phiat ding. Tua ciang a tua mun ah ei lam pan a amau a i zuih ding a, a hoih zaw ding i sak leh en zui ding. I zuih kei a, ei le ei a hoih zo ding a i kilamet leh zong, en zong zui kei leng zong hoih lel. Bang hang hiam cih leh, nidang a pen en i tungsiah pan hong kizuih ding bek king kilin a, ei le ei a planning ngaihsut ding kideih lo. I an nekna pau leng i paten kamtam pau ken kiu suk pai ca kipau ngam lo. Uliante kikupna thu gen ken hi tai ca kuaman dong ngam nawn lo. Tua hi ca tua mun ah, tu na en pen dong a ken ka gen a tua hi, tetti piah zo sinsen ding. Realization ci in ah a kung a thei i phaw zawh nading a zong gen zo ding. Tu na hi khangno pawlkhat pen nang bang ut ci leh la gen thei lo. A yang sum teng 1 hong pia lecin, sum teng 10 nei leng bel hauh ngap ing ci pong. A tua teng 10 tawh bang sem ni ci a gen ding thei lo. Tua hi ca i piak hang a hau lo ding. Na sem thei lo ding pah. Tua hi man a hih idea a kibang lo pen thupi mahmah. Ei tua kibang lo lakah i nih nai nading a, i sep khop theih dingte pen sem khawm ding, i sep khop theih loh ding a, ei nguak a ong mian ding teng ei nguak in sem leng hoih sai. Hi no a pualam nasepna. A yang ko a leuleu ciang bel hi, Pasian nasem siampi cianga ei planning sang tungsiahte, en zong planning nei ding inah tungsiahte tenpia amang thukimpih le bek a kisem ai te ko a leuleu ciang idea a kiban kei le tungsiahte a kizui. A yang no a leuleu ciang pen ei le ei a sia i a sem nuam hi ta ding i ciam maw. Ei pen a mi cuan a ut den lo e. A yang a tawntung inah mi sila i ut level company manager te i sawl bangbang mang leng hok keh hok keh ci leng a lem ding maw. A yang ei zong manager i tut nop le hok keh ci bekbek tong piang nawn lo deh te tua pen phisian thei leng hoih sai. A kitel thei dia. He, tel mah ing.